Prynhawn da Rymni. Nawr, i chi sydd ddim yn nabod fi, Miss Rhys ydw i, a fi yw Peneth Llys Rhymni. Nawr, blwyddyn 7. Dyw blwyddyn 8, 9 a 10 ddim yn gwybod beth yw e fel i golli yn yr Eisteddfod. Dros y 2 blynedd diwetha, ni sydd wedi ennill bob tro. So, a sa'i moyn i nhw i wybod beth mae fe fel i golli yn yr Eisteddfod, a sa'i moyn i chi i wybod beth mae fe fel i golli'r Eisteddfod. So, ni'n mynd i ennill eto leni, nag i ni. Nawr, mae gyda pob blwyddyn i cystadlaethau ei hunain. Blwyddyn 7, byddwch chi'n dysgu darn adrodd. Blwyddyn 8, byddwch chi yn gwneud dawns i gan Gymraeg. A blwyddyn 9, byddwch chi yn wneud meim i gan. Nawr, mae blwyddyn 10 wedi cael fideo ar wahân achos, wel, maen nhw'n gadael leni, so ni'n meddwl rhoi rhywbeth bach mwy special yn nhw. Nawr, mae angen i chi feddwl nôl am beth nath gweithio'n dda i ni dros y blynyddau. Oedd y meim i gan le oedd Miss Burrell wedi rhoi sawl can gwahanol at ei gilydd wedi gweithio'n dda. Nath pwy sy'n galw gweithio'n dda i rywun arall, dim llys ni. Ond beth eich syniadau chi, ewch â nhw at eich athro a just gweld beth da mas, right? Y rheswm ni wedi ennill a wedi wneud gystel dros y blynyddau yw achos ni gyd wedi tynnu gyda'n gilydd fel tîm. Okay? Ni gyd yn neud am y person drws nesaf i ni. So ni'n neud ar gyfer yn hunain, ni'n neud dros yn ffrindiau, dros y pobl yn ein dosbarth cyfrestru ni, a dros pawb yn y llys. Achos ni yn falch o pwy ydyn ni. Ni'n falch taw Rymni ydyn ni. Nawr, can y côr eleni, a hwn le bydd pob blwyddyn yn dod at ei gilydd a byddwn ni'n canu can y côr gyda'n gilydd fel llys yw Yma o Hyd. Canon ni hon 2 blynedd nôl yn 2023 pan oedd blwyddyn 10 yn blwyddyn 7 a enillon ni y gystadleuaeth côr gyda'r gan honno y flwyddyn hynny. So, ni wedi penderfynu canu fe eto eleni achos mae fe'n rhywbeth ni'n canu'n rili dda a ni Yma o Hyd. Rymni'n ennill, Yma o Hyd, ni dal yn mynd i ennill. So, yn ystod yr ymarferion, chi'n mynd i cael cyfle i ymarfer eich darnadrodd neu i dod lan y syniadau ar gyfer y ddawns a'r meim, a wedyn, os gallwch chi cymryd cwpl o funudau wedyn, jyst i fynd drosto Yma o Hyd a dysgu'r geiriau. Bydde hynny'n wych. Nawr, mae gyda fi request arall i chi. Enillon ni llynedd ar y cystadlaethau gwaith cartref. Okay? Nawr, fi'n gwybod, mae gwaith cartref yn boring. Ond mae pob darn o waith cartref sy'n cael ei droi mewn yn bwynt ar gyfer y llys. Okay? So, syni'n chi, bydden ni'n neud un rili da. Bydden ni'n neud nhw ar gyfer cymaint o gystadlaethau fi'n gallu. Bydden ni'n neud un rili da, a wedyn bydden ni'n neud ddim rhoi cymaint o ymdrech mewn, ond jyst neud digon i roi rhywbeth half decent mewn. So, yn lle 1 marc, chi'n cael 2 marc ar gyfer Rhymni. Mae'r llysoedd eraill yn gwybod hyn hefyd, so ni ddim moyn bod nhw yn troi mewn mwy o waith cartref na ni. Okay? So, oedd hwnna'n un ffordd le o'n i gyd wedi tynnu gyda'n gilydd yn ystod y 2 blynedd diwetha, ni gyda jyst llynedd, a wedi gallu cael lot o farciau ar gyfer Rhymni. A hefyd, jyst trial yn gorau yn y cystadlaethau, a cael hwyl yn neud efyd. Ni wastad yn cael hwyl yn Rhymni. Mae fe'n lot fawr o sport, a guys, mae fe jyst yn gret ennill bob blwyddyn. So ni'n mynd i golli leni, okay? Ni yw Rhymni. A fel mae blwyddyn 8 a 9 yn gwybod, blwyddyn 7 chi'n mynd i ddysgu hwn, Rhymni 1, 2, 3, nid oes neb yn well na ni. A na fe. Welai chi yn yr ymarfer côr. Twrlw.